Алагиры районы мидхъуыддӕгты министрады хайады кусджытӕ мӕ саунад фӕкодтой, зӕгъы Алагиры цӕрӕг Чехойты Алан. Нудӕсаздзыд лӕппуйы фыды ныхӕстӕм гӕсгӕ дыууын ӕхсӕзӕм январы ӕрыгон лӕппумӕ бадзырдтой бынӕттон мидхъуыддӕгты хайадмӕ. Азымджын ӕй кодтой, кафетӕй иу кӕй фӕкъахта, уый. Фӕлӕ, дам, ма дзы пъӕлицӕйӕгтӕ домдтой, цӕмӕй йӕхимӕ райса иннӕ дыууӕ давды дӕр. Чехойты Алан кӕйдӕр аххосыл куы нӕ саст, уӕд, зӕгъы, дам, мӕ тынг фӕнадтой. Лӕппу сын куы нӕ саст, уӕд барадхъахъхъӕнджытӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыд ӕмӕ йӕ ауагътой сӕ хӕдзармӕ. Фӕлӕ йын бафыссын кодтой, искуыдӕм цӕуыны бар ын кӕй нӕ кӕй нӕй, уый тыххӕй гӕххӕтт. Лӕппуйы цӕфтӕ фенгӕйӕ, йӕ бинонтӕ прокуратурӕмӕ бахъаст кодтой. Ныртӕккӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц хъуыддаг. Фыццагмӕ шпагатыл айвӕзтой, стӕй дзуццӕгӕй сбадын кодтой. Ӕмӕ афтӕ мӕ къӕхтыл ахӕцыдысты, иу дзы уыцы фарс, иннӕ та уыцы фарс. Ӕмӕ афтӕ йемӕ ныхас кодтон. Ӕмӕ зӕн ӕз нӕ уыдтӕн, зӕн уыцы хӕцӕнгарз ӕз нӕ адавтон, зӕн мӕныл цӕмӕй кӕнут, зӕн ма мын доказательствотӕ равдисут. Мӕ уӕд ныццавта. Доказательство дам дӕ хъӕуы, зӕн омӕ та мӕ ногӕй ныццавта.